Ada pula yang menyebabkan ketika kita menjemput kematian, husnul khatimah kita jadi batal. Artinya kalau husnul khatimah wal iyadzubillah itu batal, maka orang yang meninggal itu wal iyadzubillah menjadi su'ul khatimah. Nah, apa-apa yang menyebabkan orang ini menjadi batal husnul khatimah? Bilanya meninggal su'ul khatimah. Nah, diantaranya pembatal daripada husnul khatimah itu oleh para ulama, setidak-tidaknya salah satu dari 4 hal ini dia kada taubat. Apa yang pertama? Yang pertama adalah tarikus shalah, orang itu kada sembahyang. Nah, jadi berpotensi bila orang itu kada sembahyang, matinya su'ul khatimah. Banyak kok ini sudah nang biasa aja bila kada sembahyang. Nah, ya andai kata kelaluan misalnya qadha, asal jangan kada sembahyang. Orang nang keseharian hidupnya meninggalkan salat tanpa uzur yang dibenarkan oleh syariat, husnul khatimahnya akan batal. Artinya ketika dia menjemput kematian berpotensi su'ul khatimah. Yang kedua, syaribul khamar, orang itu bisa batal husnul khatimahnya bila orang itu kada taubat dari mengkonsumsi narkoba. Jadi bila orang ini ketujuh, maka sepakit nih bilanya ketujuh mengkonsumsi narkoba, menjinit kah, menyabuk kah, sepakit nih lawan kada sembahyangnya. Ada seorang ulama besar, sakit beliau ini, lalu datang iblis di zaman bahari lah, menyerupa model tabib. Ujar iblis ini lawan ulama besar ini, hendak supaya batal lah husnul khatimahnya, kada peduli apakah orang ini ulama besar. Ikam bisa sembuh dari penyakit ini dengan apa? Dengan sasinduk minum khamar. Padahal tujuan sidin ini berubat, akhirnya maasik sidin. Karena minum sesinduk, antah seminggu sekali, antah sebulan sekali. Apa yang terjadi? Wal yadzubillah, maka ulama besar ini meninggal dalam keadaan su'ul khatimah. Apalagi mana pengkonsumsi, mana pengidar. Maka rancak bubuhan nangka ini bebawaan. Bilinya sudah ini mengkonsumsi narkoba, tak umpat kayaknya bininya dibawainya. Ada nang lawan anak-anaknya, jadi seaparanakan narkoba no ini. Naudzubillahi min dzalik. Jadi orang-orang nang syaribul khamar, pengkonsumsi narkoba, kalau kada taubat batal husnul khatimahnya ketika mati. Artinya wal yadzubillah, matinya su'ul khatimah. Nang ketiga, akilur riba, ujar para ulama, orang ini kada taubat dari makan riba. Riba itu nang kayak apa? Riba itu kullu qardin jara naf'an bahwa riba. Setiap menghutangi orang, dengan menghutangi ini mengambil manfaat dari hutang itu, maka itu hukumnya riba. Mengambil manfaat. Berhutang pang makacil 100.000 ulun nah parlo benar, anak bilinya kada bayar SPP, kada umpat ujiannya, maka hari ini terakhir aja undah hutangi 100.000 ikan mangai, tapi tolong higa rumah aku tuh siang ya kan sabat belakang rumah tuh, nah mengambil manfaat dengan menghutangi itu, maka menabesakan pintaan orang yang menghutangi ini kepada si penghutang, hukumnya riba. Atau semalam biasanya lagi kada ada hutang piutang, kada ada suah membawa sepeda motor, sekalinya si Amang ini tahu hutang lawan si Anang,
melihat si Anang di pinggir jalan berjalan, biasanya kada suah membawa, lalu bemandak umpat nah Allah aku itu bisa nungtor kemana gerang hendak ke gambut mak apa gerang mencari nasi bungkus itik. Nah bebut dong aku aja, aku hendak kali yang anggang juga. Nah riba juga hukumnya itu. Jadi setiap hutang piutang nah mengambil manfaat dengan hutang piutang itu hukumnya riba. Nah di mana ikam nih? Aku di Barabai, pas banaram nah ikam di Barabai. Video call bang, video call. Nah itu nah ikam di higa ikam tuh nah orang berjual apam tuh, apam Barabai. Tukarakan dulu lah, berhutang artinya. Tukarakan apam tuh nah, seapa pian hendak gerang, mana melihat bang warnanya nang apa-ngapa. No, sebutingannya lagi warnanya nang putih ke dada, barang jadah nang kuning. Karena apam Barabai ini tipis-tipis nyaman. Nah hutangi dulu lah, talangyakan dulu, tukarkan 3 bungkus. Aku hendak membaca manakib si Saman. No, lalu ditukarakan. Cukup aja lah, cukup. Kada 5 kah? 3 aja tukarakannya. Sampai kapal 9. Nah, apamnya 3 bungkus. Berapa harganya? Nah, harganya sebungkus ini 2.500 misalnya. Nah berarti kalau nya 3 7.500. Nah lalu nah ambil aja ikam 10.000. Lu langsung kada ambil aja. Nah berarti bayar hutang belabih. Kan tadi minta hutangi kalau 7.500 lalu membayar 10.000 berarti belabih bayar hutang. Maka hukumnya riba. Jangan kayak ini bang 7.500 harganya 3 biji nih, jago tuh kari pulang 10.000 lo nikam, ada apa itu? Karena jual beli wajar ujung. Amun bayar hutang belabe, maka kebanyakan buan kita kayak itu tuh. Nah pas bener nah digambut dia, tukarakan aku nasi bungkus nah 5 bungkus. Berapa sebungkusnya? 5.000 misalnya. 5 kali 5 berapa? 25. No, karena isidin baduit hanya lihan mandulang. No, dibawakannya 5 bungkus aja nah. Ayo hutangnya dulu ada aja kalau berduit ada emang pas-pasan bang. Ayo hutangnya aja dulu. No, mau hutangnya menukarakan 1.000. Bawanya bulik. Nah, 5 bungkus. Nah, ambil aja nyawa 50.000. Berarti bayar hutang belanja. Supaya jangan karena riba nang seperti itu tukari nang 5 bungkus tadi 50.000. Nah, kebanyakan nih ada sadar nih lawan ini riba nah. Karena setiap bayar hutang balabe hukumnya riba. Apalagi berjanji berdahulu hutangin honda 1 juta. Ayo aja kayaknya honda bayar 1.500.000 makinnya ini tuh. Nah orang nang akil riba kada taubat batal husnul khatimahnya ketika matinya suul khatimah wal